Esto fue en un año nuevo, o sea, es decir, del 31 para recibir el primero. 1. Ya. Habíamos tomado demasiado. Luego fui a comer pavo. Todo eso me cayó absolutamente mal. Ese mismo día salí con mi mejor amiga y con todos los demás. Yo iba completamente de blanco. Y de la nada se quiso tirar un pedo. Ok. Pero, obviamente, como estaba mal el estómago, le ganó la diarrea. Le digo a mi mejor amiga, hermana, creo que me he cagado en el pantalón. Voy a ir a mi casa. Y se fue a su casa a cambiarse y en efecto se había cagado encima. Muy Al regresar mi mejor amiga andaba cague de risa y hasta el día de hoy todos me joden con eso. puta.